Jamaa Lagine faame moƴƴa, ɓe wonɓe e warude hannde ɗoo, ɓe alaa warirde yimɓe ɓen fii ɓay tun ko ɓe Fulɓe. Hay si ko ɗun. Hiɓe warirde ɓe parce que ɓee ɗoo, ɓe ndaarii, ɓe tawii ngun njaggu waawataa gasude e maɓɓe, ɓe suɓii kamɓe dartagol. Fewndo Seeku Tuure wonnoo ka laamu, o gollanaano Maninkaaɓe maa Haute Guinée ɓuri ko tawnoo haray o gollanii régionji luttuɗi ɗin. Maninkaaɓe ɓen, si en suɓii ɗoo, en ndaarii, en limii 26 ans de règne, fewndo tawnoo ko Seeku. 1 an de règne ka tawata ko Sékouba Konaté. Alpha Condé kañun kadi 10 ans ji makko ɗin, si en hawtindirii ɗii ɗoo fow, ko duuɓi jelu? 37 ans. E nder 63 ans, gibi hendiɗen indépendance. 63 ans, sa itti 37 ans nder ton. Ça veut dire que plus de la moitié gibi Guinée inna hendike indépendance. Maninkaaɓe hikkiiɓe yeeso ɓen ɓuttiniraali sabu ɗun on, jaliraali ɗun Maninkaajo on sabu ko Maninkaajo woni yeeso. Pullo wulluɗo on non e nder ko ko wulli ɗoo, wulliniraaka ɓay ko o Pullo. Ko wulliniraa ko parce que kanko o suɓike dartagol. O salike njaggu ngun, o wakkili, o wi'i, "Miɗo jokki haa ndi leydi hettoo, parce que ka mi ari woo mi gollay, mi gera ɗon hettoo." Kala non suɓiiɗo kadi waɗirgol wa Pullo on, woni ko Maninkaajo, woni ko Soosoojo, woni ko Forestierjo, ko ka rewi e oɗa kon, ko ɗun kadi rewata e makko. Seede on Ismaël Condé tawnooɗo on neene makko yehi hay ayni suudu Alpha Condé nun, fewndo Alpha Condé wonnoo ka opposition. Alpha Condé ndaarirano ɗun, wi'i o ɓiɗɗo oo ɗoo ɓay wi'i faalanaaka lan troisième mandat, mi bonotaako e makko, mi accayno mo ɗon. O naɓuno mo ka kaso pendant 1 an. Debbo wi'eteeɗo on ko Bangura, wonde ɓe wi'ata mo, wonde ɓe inna ko Kamaraajo, wonde ɓe inna ko Sumaajo. Ko debbo tawnooɗo hino tawanoo ka membre RPG Arc-en-Ciel nder ton, wakkilaniiɗo fii Alpha Condé. Kono ɓay on debbo ini ɓiɗɗo makko on winndaaka ka l'armée, Alpha Condé ƴettuno mo, naɓi mo soki fii kala goo ko debbo ɗimmol mun, ko militantjo, troisièmement ko toowuɗo duuɓi. Si ko Pullo non tun, en wi'ayno ko Pullo tun, kono oɗo naa Pullo. Ko daraninooɗo kadi walliti kañun Alpha Condé. Donc, faamen moƴƴa, itten ka hakkillaaji men, kon ko tawata ko wallitagol Alpha Condé wonɗen e waɗude, tuma goɗɗo Pullo jooɗii wi'a ko victime ɓay ko o Pullo tun, o haaɗa ɗon. Ko victime ɓay ko o Pullo, parce que hannde ɗoo, Pullo on, il suffit que ya waɗu puutooru ndun yalta ka circulation, polisiijo addotooɗo ma haynaade on taw no dogirta non o suuya e otowal maaɗa ngal, ko ɗon taw anndirta hay mo reenir ma wa marchandise. Hannde ka wonɗe waɗde o direct meɗen ɗoo, jemma hankin e hecci hankin fof, rafleji continue a waɗeede, nannga yimɓe ɓe tawata hannde ɗoo, ko 1 million à 1 million 500 wona lanndede fii yo ɓe hetto. Fii on ɗum. Parce que ɓe tanƴinira mbuuɗi hen ndorto ɓe, parce que waɗaama kamɓe ko ɓe marchandise, ko ɓe njulorteeɓe. Jooni non wota en wallito non Alpha Condé. E kon ko tawata ɗon himo ƴettude fewtina hakkille jamaa on fof wi'a Pullo ko añuɗo leƴƴi luttuɗi ɗin, ko waɗoowo maccankaaku e hoore yimɓe luttuɓe ɓen. So arii ka laamu, o yottoto ko waɗaa kon. Fii on ɗum non ko wona wi'eede Pullo on yottoto, wi'aaka Pullo on waɗay sariya e hoore bonnunooɓe ɓen. Ko haala woota. Kono non ka wona yewtireede no wi'ugol yottoto e wi'ugol justice waɗay hino seedi. Parce que yottoto on ko ɗum woni a accata. Ko ma waɗa bonna. Jooni non kono hay si en ndaarii ɗon yottagol naa ko parce que a waɗanooma. Kono Pullo on non hinaa yottagol o waɗoyta. Parce que si ko yottotonooɗo, gibo o fuɗɗa waɗeede haa hewti hannde ɗoo, ko njelo o yotti e hoore mum. Miɗo faami hannde yaltooɓe ɗoo wi'a, si piiro waɗaaka ngal yarti e serdu, ngal naati e serdu, en hettataa ndimu meɗen ngun. Ko goonga. Kono ndaaren hannde Côte d'Ivoire ɗoo, tawnoo ɓen ko gere ɓe waɗunoo ɗoo, ɓe inni ɓe moƴƴinii ka leydi maɓɓe, ɓe ittii monnaie. Ndaaren hannde Alassane Ouattara, ndaaren Guillaume Soro, ndaaren ɗoo Laurent Gbagbo, ko honto woni? Ko gere non ɓe waɗunoo. Pendant plusieurs années no piireede. Hannde ɗoo hiɓe artiti kadi au point de départ, parce que fewndo ka fewndaa ɗoo ni, wonɓe Côte d'Ivoire ɓen no anndi moƴƴa ko ko mo woni e yewtude fii mun ɗoo. Les cartes sont rabattues, ɓe arti ka point zéro. Hannde ɗoo hino waawi waɗde kadi ko wannoo kon on tuma, on va répéter toujours le même cercle, la même histoire. Woɓɓe ndaara nde yewtere an ɗoo wi'a ko mi faalaa wi'ude ko wota en yotto en accu ɗon. Woɓɓe kadi ndaara yewtere an nden faama wondema piège mo Alpha Condé woni e waɗde on, Wata en wallito mo ton, parce que wallitagol mo on piège ko ƴettugol waɗen hoore men ko en victime, parce que ko en Fulɓe, alors que non ko en victime parce que en suɓike dartagol. Kala non on hannde tawɗo ino waawi dartaade, o yii ɗum ɗo, o tawi moƴƴa ko woni e waɗde, mo waawi en tawtude. Pas parce que o tawti en ko en Fulɓe, mais parce que o tawti en parce que mo reeni goonga on ko juuɗe meɗen woni. Si mi wii non ɗum ɗo, mi wowlira ɗum wasi ko mi Pullo ɗum to mi wii tawti men. Ko parce que hannde mi décidi dartagol. Yewtere meɗen nden ko fii toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden en yewtay fii ko innetee ɗo o système. Système tawɗo gibi 1958 ka indépendance henda, no woodi ɗin ɓeynguureeji, no woodi ɓen yimɓe tawɓe hiɓe haɓɓiti ɓuttu e ngaluuji Lagine ɗin fow ko e sookeeje maɓɓe wonata. Kamɓe ɓe heɓu fow, kono ɓiɗɗo Lagine kañum yo wontir ɓaawo no waɗiri woo. Ko ɗum waɗi leydi meɗen ndin no tawaa e ɗin tawɗi ko arani hendaaɗi e hendagol indépendance. Sen ndaari sous-région meɗen on ɗon e nder Afrique de l'Ouest on, ko ati en woo hendaade indépendance ko Ghana. Lagine woni ndin leydi araniri hendindi indépendance. Kono si yeƴƴitike ɗo lowre nden en ndaari, Lagine han jooni no yiltiti ɓaawo ɓuri ɗin peyiiji tawnooɗi ɗi hendino indépendance on ɓaawo. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko système woni ko ñoƴƴi ɗon. On non système ene ko leñol gootol woni e nder on système contre leñol gootol kadi. Ko ɗum woni ko ndaareten no jaaboroɗen ɗo. Question ɗimmo on ko kon ko tawata kadi haray no jomondiri e o ngallandal aranal ɗo. Ko kon ko tawata haray woɓɓe hino wi'i Pullo Fuuta haanaa hewtude ka laamu. Fii honɗum? So arii ka laamu go'o goo tawo ko o vanzotooɗo, ko ɗum woni o yottoto ɗin heɓaaɗi waɗuɗi e hoore makko. Ɗo non taw yo hewtu ɗon kadi ka woni ɗon tawi o hewtaali tawo ka tawata haray woɓɓe goo faalaaka yo Pullo on hewtu ɗon. No woodi ɓen wonɓe e bakkude hoore makko ɗin tuunuɗi maa ɗin ellaaji fii yo jamaa on taw añu mo, sakko jaɓa yo ardaade yeeso. Kono ɗum no woni ɗin, ko wi'ugol Pullo ko maccinoowo goɗɗo, Pullo ko añuɗo leƴƴi luttuɗi ɗin. Hannde non haray en ndaaray no loŋoroɗen ɗum ɗon moƴƴa, ndaaren si ko ko wona e wowleede ɗon yarli hino tabiti ko goonga, Pullo ko añuɗo leƴƴi luttuɗi ɗin, ko tawɗo, ko waɗoowo doole e hoore luttuɓe, ka ko o tooñiraaɗo ɗum ɗon hinaa goonga. En ndaaray no jaaboroɗen ɗum ɗon. Toɓɓere tammere nden haray ko ko tawata haray Alpha Condé hino yalti no yewtaade ka ɗanningol hakkille yimɓe ɓen, waɗa diversion on, ɗayna maa ɗum wi'en tun fenana jamaa on. O wi'i wondema himo lansi projet minier, o lansi activité minière ji ka zone Boké. O wi'i non haray on train réseau ferroviaire mo waɗi ɗon, mo tawata haray ko train je woni e gollude e makko. O inni ɗen train je ɗon haray ɗe yaltinay jawdi leydi ndin, kono ɗi wallitoto kañum kadi ɓen remooɓe. Haray non nde yewtere meɗen hannde ɗo, ko en ndaaru ɗon yarli ko ko wi'i ɗon hino waawa gasude. Ene jaso leydi gasiday e remo leyɗe, si tawi ɗum waawa hejjidude, ko honno ɗum hejjirta? Si waawataa hejjude, yaltinen non haray kon ko tawata haray ko ɗayne e goonga on. Haray non mi torike Alla yo hawrindinan e sawaaba e ko ko moni e yewtude ɗo. Mi torike Alla yo wuufinan ɗin ɓurɗi e moƴƴude, ɗin ɓurɗi e feewude nafooji lan aduna e laahara. Mi torike mo kanko kadi yo faamin on onon wonɓe e jentaade ɗo kon ko ɓuri wondude e nafa. Si faljere ari e nder ko moni e yewtude ɗo kon haray annde piiji tati. Go'o goo ko mi neɗɗo, ko mi faljoowo, hinaa mi tawɗo kañum kadi miɗo toowi e ganndal, mi toowaa e duuɓi, hakkille an kañum kadi ko e fenndagol woni. Donc haray onon wallitee aron moƴƴintinanon lan. Kala kon ko tawata mi ooñike, aron wurton. Ɗimmel muɗum, si ella ari nder ton, annde haray ko seytaane woni ko yewtinimmi. Si hawri ton kadi e sawaaba, annde haray ko Alla woni ko hawrindinimmi e sawaaba on. Haray wotan weltano lan, weltanoɗen Alla. Tammel ko mi faalete yen faamu ɗon, nde yewtere nde mi woni e yewtude ɗo, tawoore nden himiɗo yewtude nde e pulal, mi artoyay kadi e français. Donc kala on tawɗo ko mi yewti ɗo kon feewanaali mo, wota o ƴettu dey soɓɓundu e ko mi yewti kon tun o yewta. Yo ƴettu coɓɓuli ɗin fop o hawtindira, o jonna on mo woni e yottinde. Hara on tigi ƴettaali seeɗa tun yottina, yaltina yewtere an nden e nder contexte mayre on. Haray non ɗo en waɗde ɗum ɗo ka tawata miɗo tori Alla sawaaba e muɗum, mi faalete haray en fuɗɗor taw ko sakkitorɗen yewtude ɗo kon, fii yo hakkillaaji meɗen waawu udditanaade kon ko tawata haray hiɗen sutanaade ɗo jooni. Ko honɗum non woni kon ko wonɗen e sutanaade ɗo? Ko ko tawata haray eɗen anndi ɗo, c'est un sujet complexe. Pourquoi le sujet est complexe? Parce qu'il s'agit de parler de l'ethnie. Et lorsqu'il s'agit de parler de l'ethnie, c'est comme si on est en train de marcher sur des œufs. Marcher sur des œufs suppose que nous soyons très fins, que nous soyons très agiles et que nous soyons très habiles. L'habilité dans le maniement, c'est plus facile que l'habilité dans le langage. Quand on est habile à manier une chose, C'est possible de le faire sans qu'il y ait trop de dégâts. Mais lorsqu'il s'agit de manier sa langue, de la manipuler, de parler de quelque chose d'aussi sensible que l'ethnie, il faut vraiment s'attendre d'abord à ce qu'il y ait un dérapage dans le langage ou bien qu'il y ait une mauvaise interprétation de ce que nous sommes en train de dire. Mais qu'à cela ne tienne, il faut se dire les choses et prendre le risque de parler parce que il y a quand même un espoir que parmi ceux qui vont m'écouter aujourd'hui, qu'il y ait ceux-là qui vont entendre ce que j'ai dit pour l'analyser avant de réagir. J'espère que ça va être votre cas. Donc, hannde ɗo eɗen fuɗɗorde yewtugol yewtere nden fii ko ko Alpha Condé yalti. Jooni non ɗo e waɗde ɗum ɗon, yiltitoɗen e hanki yewtere nde wonɗen waɗde nden, yuɓɓindire nde non kañum kadi e o sortie mo waɗi ka port autonome hankin Conakry. Alpha Condé eɗen anndi ko jiiɓindirgol leydi ndin o woni. Ko woni woo ko yo wuggo tun e muɗum, o alaa ndaarude yollorde e ƴawrude si o waɗa. Se ndaarii ɗoo duuɓi 10 gibi Alpha Condé ari ka laamu, fewndo o arno en 2010, hari mo marno ɗin avantage tawnooɗi si o gollitirii ɗi himo wawno yaltitoyde nokku goo fii kala o ardiraali ka laamu no haanirnoo non. Kono hari fewndo on tuma, no wooduno waɗnooɓe tamawo e makko, inni goo goo tawo, o waɗii 40 ans de lutte. Inna hino foti ka o yoɓitire ngon cippiro makko ɗon fow accugol o hendo laamu ngun, parce que si feƴƴiino nden hitaande ɗon, o waataano hannde kadi présentaade. Donc, ka yurmegol e ka teddingol, jamaa on acci mo, o feƴƴi. Ɗimmel muɗum kadi hino tawanoo e kon ko tawata yimɓe no waɗnoo ka hakkil wi'i ɓay tun kanko o jaɓaali gollidude e laamu Conté ngun on tuma, il a les mains propres. Donc, si o ari, o waɗay changement. Ko ɗum waɗi o arday e kon ko tawata ko pehe kese ɗe tawata si ardinaama hakkile muɗum wallitaama, leydi Lagine ndin yaara yeeso. Ko honɗum non jamaa on waɗiri ɗum? Lagine tampi moƴƴa, sonjaama, inna jooni yo acce o hikko yeeso. Donc tawi on tuma hari mo marnoo taw cellal ɓuri hannde, ka duuɓi kadi hari o ronkitiraali wano ni. Hiɗen anndi, dans la vie de tout homme, so on ndaari hay ɗi passeport ji no moƴƴinirte, validité passeport ɓurɗo e ɗuuɗude on ka ganndal an ko duuɓi 10. Fii honɗum? Ko parce que no anndaa e nder duuɓi 10 piiji bus haray wa'i. Ɗin piiji tawooji waylay neɗɗo on ka hakkillaaji e ka ɓanndu. Donc, Alpha Condé, si tawi hara mo marno plus d'énergie ka o arno en 2010, na on énergie o mari hannde. Si mo marno confiance jamaa on, hina on confiance o mari hannde, parce que jamaa on yi'i ɓe anndi o gaynata. Ɓe hoolike mo, ɓe jonni mo chance ji, ɓe inni accen o golla, o yaltita di jamaa on ka o yalti ɗo. Jooni non hannde ɗo, nayewu ari, nawnaare wattike ɗon, doole manki, pehe ɗen lanniri mo. Ko hannde ɗo non o faalaa faaminande jamaa on wondema ko ko o ronkunoo waɗde kon fop gibi o ari ka laamu, ko jooni non o waawata waɗde ɗum ɗon. Hino tawa e ɗin ɗi Alpha Condé jiiɓindiri e leydi ndin, ƴettugol ɗo waɗa wi'a jentiti, waɗa ɗo wi'a lunni. Ko honɗum woni ɗum? Alpha Condé o arno o inni taw o waɗay train mini, train passager iwoowo Lagine yaha Burkina Faso. On train han jooni himo moƴƴineede, mi yi'aali mo taw, mi ƴawaali e makko. C'est pas grave. O immi o ari o ukki mbuuɗi e électricité, mbuuɗi ɗi tawata gouvernement ji ɗin fof si ɗi hawtindiraama gibi tan Seeku haa ka o ari o ƴetti ɗon, naadaali wa sifa ɗin mbuuɗi e courant, kono yiite yi'aaka, curki yi'aaka. No tawa e ɗin Alpha Condé ka o arduno e mum, o innuno césarienne wonay gratuit, ko ɗum woni jibinooɓe ɓen hiɓe waawi yaade ɓe jibina, si tawi reedu ko seeketee ɗum hara ɓe yoɓinaaka hay fus. En yii Kankan ka innaa ɗon bastion makko, ko ɗon suddiiɗo faalanooɗo firtaade feƴƴini fii anngal jogiteede, tammbitee, waɗanee kon ko o wi'i ɗon. Promesse ji ɗin no ɗuuɗi, si en inni en ara e majji fop, hannde ko ɗo waalete. Ɓay non hara en wi'i yewtere nde na en juutinde. Alpha Condé ko sakkitori wi'ugol jamaa on ɗo, ko wondema o chantier maa ɗum o projet mo udditi ɗo Boke, ko train tawoowo o transportay mine ji ɗin, kono o transportay kañum kadi produits agricoles. Jooni non mi faala en yiltito e on zone ɗon, faamen piiji ɗiɗi taw. Zone agricole Boke on, ko honɗum wona e remeede Boke? Boke ka ganndal an ko wona remeede ton, ko tawata innete ko remuru tigi tigi ka hoore leydi, ko maaro seeɗa, tawoowo ɗum ɗon si tawii hara o inni ko autosuffisance alimentaire, maaro wona ko remeede forêt, kono no ɓuri ɗuuɗude kon wona ko e remeede basse-côte. Première des choses à comprendre. Donc, lorsqu'il est en train de nous vendre un éléphant blanc en nous disant que son projet minier ou les activités minières qu'il a lancées les semaines passées concernent l'exportation de la bauxite, mais en même temps aussi, à long terme ou à court terme, ce réseau ferroviaire sera utilisé pour désenclaver la zone de Basse-Côte à travers l'exportation ou le transport des produits agricoles. Il faut savoir que dans la zone de Basse-Côte, il y a deux choses dans cette zone de Boké en particulier qui sont cultivées. C'est d'abord le riz. Or, un riz qui peut rendre la Guinée alimentairement suffisante, c'est le riz de la Guinée forestière. Donc, à mon humble avis, s'il était question de développer une exportation ou bien un réseau ferroviaire permettant de désenclaver une zone de la Guinée pouvant permettre de transporter les produits agricoles, ça va être la zone forestière. Ça n'a pas été le cas. Par contre, c'est un prétexte pour endormir les Guinéens en les faisant croire que toujours, toujours l'espoir pointe à l'horizon. Il faut se patienter. D'abord, il faut rappeler que Alpha Condé, quand il est venu au pouvoir, il a parlé de PPTE. Il a dit aux gens de serrer la ceinture. Pendant que les gens étaient en train de serrer la ceinture, son gouvernement et lui étaient en train de faire une vie de pacha. Ils étaient dans un régime ostentatoire où le train de vie était un train de vie ronflant. Les Guinéens, pendant ce temps, étaient en train de vivre la dèche. Ils étaient en train de serrer la ceinture jusqu'à ce que nous avons obtenu ce que nous avions obtenu à l'époque. La promesse était que si les Guinéens se serrent la ceinture, ils verront le résultat de leur effort au bout du rouleau. Ça n'a pas été le cas en 2015, ça a été encore pire. Aujourd'hui encore, comme à ses accoutumées ou à ses habitudes, il nous vend un rêve, il nous vend aussi une chimère, il nous vend toujours un espoir parce que chez Alpha Condé, tout se conjugue au futur. Nous allons, nous ferons, nous construirons, nous installerons. Il n'y a jamais quelque chose qui soit fait pour dire nous avons fait ceci, nous avons fait cela. Et puisque il veut toujours faire son acrobatie, ses tours de magie, sortir toujours un lapin du chapeau, il nous sort son projet qui n'est en réalité qu'un projet où il a ses intérêts à lui seul et son clan, ce système dont on parlera tout à l'heure. Mais pour maquiller la chose, pour ne pas que les Guinéens se disent, pendant qu'il a pris 700 millions de dollars pour investir ça sur un projet d'exportation à outrance de nos richesses, où la production est passée de 15 millions de tonnes par an à 80 millions, donc une augmentation, une multiplication de 4,5, de 4 fois, 4 fois et demi. Pendant qu'il est en train de faire ça, est-ce que le Guinéen, lui, il a eu un avantage ou un intérêt, un impact positif sur sa vie ? La question, la réponse, elle est toute simple, non. Mais si ça ne s'arrêtait qu'à ça, ça va, on pouvait fermer les yeux. Mais un système composé d'individus qui sont au crépuscule de leur vie, qui ne se soucient pas de l'environnement, du futur des enfants, de la génération, même de la planète, qui est en train de couper du bois, qui est en train de défricher, qui est en train de creuser, qui est en train de polluer, ne regarde pas que dans 5 ans, 10 ans, quelle sera la conséquence sur la zone qu'ils sont en train d'exploiter aujourd'hui, qu'ils sont en train de détruire. Je ne parlerai pas d'exploitation, mais de destruction, une destruction aussi massive. Revenons maintenant sur cette chimère, ce projet dans lequel se lance Alpha Condé, où il est en train de vouloir berner les gens en les faisant croire que ce projet, vous allez avoir, comme à ses habitudes, vous allez toujours avoir les retombées de cette exploitation parce qu'il y aura de l'agriculture qui sera développée, la zone sera désenclavée. Nous rappelons que la zone de Boké est spécialisée, ou elle est une zone connue pour la culture du riz, mais pas une culture suffisamment abondante pour nous permettre d'être alimentairement suffisants, c'est-à-dire l'autosuffisance alimentaire. Ensuite, il faut rappeler que cette zone-là, elle est aussi connue pour être une zone où il y a la culture de l'acajou. Mais est-ce que cette culture d'acajou, elle se fait réellement dans la partie guinéenne ? La réponse, c'est non, elle est faite plus dans la partie bissau-guinéenne. Ce qui veut dire que même si c'était dans la zone guinéenne, en réalité, c'est une culture où on ne sera pas gagnant à tel point qu'on va dire que nous allons atteindre l'autosuffisance alimentaire parce que l'acajou est destiné à l'exportation. Ce n'est pas un acajou qui sera utilisé pour une consommation locale. Donc, il faut comprendre d'ores et déjà que ce projet, il est utopique, c'est juste une chimère. Premier des constats. Deuxième des constats, il est connu mondialement que la cohabitation entre mine et zone agricole, elle est irréaliste. Pourquoi ? Parce qu'une zone agricole est connue pour être une zone où il y a l'irrigation, une zone où il y a la nature, où il y a protection de la faune et la flore. Or, l'exploitation minière, c'est tout l'opposé de cela. C'est d'abord l'utilisation des produits chimiques, ensuite l'utilisation des dynamites, ensuite la destruction, parce que les mines, par définition, c'est la terre, mais la terre niveau sous-sol. C'est ce qu'il faut creuser. Or, lorsque Alpha Condé dit que le projet sera fait concomitamment avec le développement agricole, il faut dire tout simplement stop, c'est du mensonge. Donc, yewtere nden ɗo, mi yiltito e mayre ɗo ko raɓɓiɗi. Alpha Condé ko woni e wiide ɗo wondema zone Boké on ko o waɗini o train makko ɗo ko fii yo taw hara mineji ɗin yaltinay jawle meɗen ɗen, o ɗannina kadi jamaa on, o wi'a ɓe wondema agriculture on ko ɗum remru on kañum kadi wallitete ɗon on ƴawra yeeso, ko fenaande non, parce que goɗɗo waawataa wi'ude kon ko remetee ɗon, ko tawata haray ko maaro, mais maaro iwoowo kon Foore no ɓuri ɗuuɗude maaro wonko kon Boké ɗon, o wi'a ko ɗum ɗon yahata haa jamaa on hannde kadi hara hinaa maaro importé. Ko haala non o ɓaaroray woni ɗum ɗon fii ɗanningol jamaa on, ɓay toujours kanko ko yo faamin jamaa on wakkilee tun nafa kan hino arde yeeso. Ɗimmel muɗum kadi ko honɗum remetee ka zone Boké ɗon, ko ko tawata haray ko yalage. Yalage on non kadi hinaa hay e zone Guinée on tigi tigi on yalage wona e remeede, ko zone tawo won ko Guinée Bissau. Hay si tawno non hara ko e zone Guinée on wona e sengo furkere Lagine nden wona e remireede, on yalage ko wona remeede ɗon, hinaa fii ko ñaamee Lagine ɗon, ko fii ko yaltinee. Ko homɓe non woni ko yaltinta ɗum ɗon? Ko Enduuɓe ɓen e Chinoisɓe ɓen. Donc, c'est destiné à l'exportation. Hinaa goɗɗum tawojum innay nafay Guinéenɓe ɓen. Hankin o yi'i Alpha Condé ka o yawnoo ka port, o inni mo yewtude hakkunde Albayrak e Rusal. Si ɗon annditi non, e wanno vidéo on hankin ɗo expliquuɗen wondema Alpha Condé, ɓen ɓe o sikki tigi ko wallitotooɓe mo fewndo ɗo, ko ɓen tigi woni mo e fallude. Ko honɗum no waɗi ɗum ɗon? Ko kon ko tawata o alaa e eɓɓude taw si o taƴa, o taƴa woni non si o eɓɓa. Ko honɗum no waɗi ɗum ɗon? Parce que Alpha Condé o araali fii gollangol Lagine, ko o ari ko fii dartagol Guinéenɓe goo, fii wota ɓen ɗon ɓe hewtu ka laamu, fii piiridugol e maɓɓe, fii re'ugol fii maɓɓe. Donc, ko woni e waɗde kon fof, o alaa ndaarde yolloode e ƴawrude, o ndaara leydi Lagine ndin, hara o ndaaraali kanko intérêt makko maa monnaie makko on. Si goɗɗo non ardirii non e laamu maa jooɗorii wi'ugol ko non laamorta maa waawirta nawrude leydi yeeso, ndi yahataa e nokku. Donc haray ko raɓɓiɗi kon, so on ndaarii nde yewtere makko ɗon, on yuɓɓindirii nde ko wi'unoɗen kon hankin. Wondema trainwal ngal ɓe wi'i ngal dogay ɗon Conakry Express on waawataa dogude, ko parce que Riisiiɓe ɓen ɓe hollii mo wondema ko kamɓe jeyi. Hannde ɗo, o sikkuno kanko e Poutine, Poutine wallay mo hendo ko faala ko. Mi profita ɗo non taw hannde ka 4 juillet ɗo, wi'ugol Happy Independence Day to all my American fellows. Mo kala e mon ka wontiri hannde ɗo, annde ko fête nationale. Si tawno ko 2 octobre, ñande ɓe wonnooɓe lay ndaarde, ɓe anndi mi waɗuno kañum kadi feetugol Guinée on, parce que ko 2 octobre woni fête nationale meɗen on. Hannde ɗo kadi, leydi ɗimmiri wernunde lan ndin, ndi tawata ko mi citoyen mayri, tawata hino wakkili fii an, hino hiwde fii an, ko États-Unis d'Amérique. No woniri non kañum kadi Canada ko troisième pays an on, ma deuxième pays, États-Unis woni troisième. Ala kulli haal hannde ko fête nationale. Jooni non, yuɓɓiren ɗo non jooni ko faalaɗen yahande kon non ka toɓɓere aranere. Nden nde wi'uɗen nden, ko système woni e hoore yimɓe ɓen. Hari ɗum ɗa Ko entre parenthèse tun wonno ɗe waɗde fuɗɗorɗen nde yewtere ɗon, ko tawata kon hara en wattori ɗon kañum kadi diverji ɗi. Donc en alaa juutinde ɗon, ɓay en wiina en juutin vidéo meɗen on. On faami ɗon Alpha Condé si ko arɗo gollangol Lagine e si ko arɗo gollangol hoore makko. Donc pour toute personne réfléchie, vous pouvez bien comprendre que Alpha Condé n'est pas venu pour la Guinée, il est venu pour ses propres intérêts. Il n'est pas en train de servir la Guinée, mais il est en train de se servir de la Guinée. Il ne se sert pas de la Guinée tout seul, il est en train aussi de servir son clan dans cet intérêt qui n'est autre que le sien. Maintenant, essayons de voir, la Guinée, elle est indépendante depuis 1958. Elle fait d'abord partie de ces premiers pays de l'Afrique de l'Ouest à accéder à l'indépendance. D'ailleurs, le premier pays francophone de l'Afrique de l'Ouest a accédé à l'indépendance. Après, bien sûr, le Ghana qui était une colonie anglaise. Après la Guinée, il y a eu d'autres pays qui ont accédé à l'indépendance. Ces pays sont nos voisins. C'est le cas notamment du Sénégal, c'est le cas notamment de la Côte d'Ivoire et du Mali. D'ailleurs, on dit que le Mali et la Guinée, ce sont deux poumons dans le même corps. La Guinée, contrairement au Mali, a accès à la mer, donc ce qui nous donne un avantage par rapport au Mali. Mais lorsque vous regardez en termes d'infrastructure, en termes de développement, le Mali, malgré le djihadisme, malgré le terrorisme, malgré la guerre, malgré le désert, malgré tous ces désavantages, le Mali est plus développé que la Guinée. Comment se fait-il maintenant qu'on parle de deux poumons au sein d'un même corps et que la Guinée, malgré ses potentialités hydrauliques, agricoles, minières, accès à la mer, que nous soyons toujours à ce niveau de retard ? Essayons de faire un petit décryptage pour comprendre que depuis l'accession de la Guinée à l'indépendance en 1958, il y a eu un système, il y a eu un clan qui n'est pas composé, contrairement à la culture générale, que des Malinkés contre des Peuls, comme c'est ce qu'on essaye de nous vendre. Opposer une partie de la Guinée à une autre partie. Or, on dit que la Guinée est une famille. J'en conviens que la Guinée est une famille. Mais il est important de souligner que dans cette famille, il y a un clan qui est composé effectivement de tous les membres de cette famille, qui s'accaparent des richesses et qui utilisent des individus pour opposer les uns contre les autres. Haray ko ma faame moƴƴa o système tawɗo waɗaama gibi 1958 haa ka hewtuɗen ɗo. Hino waɗa ka hakkilleeji meɗen ka tawata ɗo miɗo anndi buy yiɗata wondema ko maninkaaɓe ɓe woni e warde fulɓe ɓen. Wondema ko système tawɗo pullo on no woniri wo kanko ko yo ware. Kono mi faala haray en tasko moƴƴa ndaare nde yewtere. Hay si tawii hara hinde ɓattii goonga on. Ɓen wonɓe e warde ko maninkaaɓe tun woni e warde fulɓe tun. Kaa ko maninkaaɓe hawtindiri e leƴƴi luttuɗi ɗin e nder maɓɓe ɓen tawaaɓe e waretee ɓen woni e warde. Si en ndaari 1958 ɓay accession à l'indépendance waɗi, na PDG RDA tun wakkilino indépendance on déjà taw waɗugol référendum on le 28 septembre. Na maninka tun darino wi'i voti non. Fii yo non on laato Guinée hendo indépendance muɗum. Wi'eteeɗo Bari Jawad, wi'eteeɗo Bari 3, e wi'eteeɗo Sayfullahi Diallo fow wallindirno jonni juuɗe. Ɓee ɗoo ko fulɓe ni. Tawɓe donc, indépendance on na maninka, na soso tun, na forestier hendi mo. Ko Guinéen fow wakkili, woɓɓe wi'i oui, woɓɓe wi'i non. Wi'unooɓe ɓen oui, ɓay important ma ko Guinéen fow kadi hawtindirno wi'i gollen. Malheureusement, clan goo tawɗo han jooni ko woni e continude, ƴetti système on, nangi fulɓe, nangi maninkaaɓe, nangi soosooɓe, nangi forestierɓe. Kambuwaro, si on yehii ɗon, on ndaari liste waraaɓe ɓen fop, on taway ko fulɓe ɓuri ɗuuɗude, kono naa fulɓe tun. Nangunooɓe ɓe ɓen kadi naa maninkaaɓe tun arnoo nangi ɓe, naa forestierɓe, naa soosooɓe tun. Fulɓe tawano e dénoncugol. Fii non yo on ɓurtu faamude ɗum ɗon moƴƴa, ndaaren hannde ɗoo ko e honɗum fewndiɗen e muɗum. Ma ɗoo en ndaaro hannde ɗoo, yiltitoɗen seeɗa kadi fewndo laamu Seeku. Fewndo laamu kan Lansana Konte, Allah hinno mo yaafo. Lansana Konte hari fii ko soosoojo, sooso fow hettino. Ka Lansana Konte daranino contre fulɓe fow wari ɓe? Réponse on, Lansana Konte ɓay arii, o ndaaruno ɓen tawnooɓe o tanƴinike ko ɓee ɗoo yananoo e hoore muuɗum, o inni ɓe o jonnii ɓe libéralisme yo ɓe wakkilo. Yaltunooɓe fow immii arti naati Lagine, fuɗɗii golleede, Lagine yehi yeeso ka woni ɗoo. Jooni non, si en ndaarii Lagine fewndo tawnoo 26 ans de règne Sékou Touré on, kon ko Lagine waɗi ɗon kon, ndaaroyen 24 ou 25 ans de règne Lansana Konte on. Ɗin ɗon ɗiɗi, ko honɗi e majji Gine ɓurti yaarude yeeso? Si nous allons en termes de comparaison des deux régimes, le régime de Sékou Touré qui a fait 26 ans de règne et celui de Lansana Conté qui était un militaire, qui n'était pas instruit comme ce fut le cas de son prédécesseur qui était lui autodidacte, mais qui était plus éloquent, plus instruit et plus entouré que le militaire. Faisons une comparaison des deux périodes qui sont à peu près égales. Celui qui avait 24 ans, près de 25 ans de règne, et celui qui avait fait 26 ans. Lequel avait le plus développé son pays? C'est celui-là qui avait compris que la Guinée est une famille et qui n'a pas marginalisé une ethnie contre une autre. Même s'il faut noter, et aujourd'hui justement, hasard du calendrier, nous sommes le 4 juillet 2021. Un autre 4 juillet, mais cette fois-ci 84, coïncide justement à un coup qui était celui qui appelait le coup d'État de Diarra, où des Malinké avaient payé le prix d'un engagement ou d'une lutte. Ces Malinké qui étaient avant au pouvoir, dont certains avaient été instrumentalisés pour être un système contre une autre ethnie. Mais ce n'était pas que cette ethnie qui avait souffert de ce système de Sékou Touré. Donc, pour ne pas qu'on se perde, faisons cette comparaison. Lequel avait plus développé son pays? Sans équivoque, nous comprenons que le militaire qui a fait moins de temps que son prédécesseur avait sorti son pays du bourbier plus que son prédécesseur. Pourquoi? C'était 85, effectivement, c'était pas 1984, excusez-moi, et merci pour la rectification. Celui-là qui avait fait moins de temps avait pu développer son pays. C'était quoi son secret? Il n'avait pas mis à l'écart une ethnie, il avait mis les Guinéens au même pied d'égalité. Si maintenant Alpha Condé est venu en disant qu'il allait reprendre la Guinée là où Sékou l'avait laissée, c'est-à-dire qu'il va prendre le système qui était là, le remettre en marche pour espérer développer son pays. Aujourd'hui, nous sommes là où nous sommes pour deux choses. Parce qu'il y a eu un individu qui est venu au pouvoir avec une haine du Guinéen, mais particulièrement du Peul. Mais pour atteindre son objectif, il faut qu'il instrumentalise les autres ethnies contre ce Peul. Je sais que je suis très mal placé pour parler de ça parce que je suis de l'ethnie Peul. Mais je suis encore bien placé pour m'adresser à mes compatriotes, particulièrement aux Peuls, pour leur dire d'enlever de leur tête que ce sont les Malinké qui sont contre eux. Je sais que ça ne va pas plaire à tout le monde. Je sais que une telle discussion pourrait porter préjudice parce qu'on estimera que c'est un déni de la réalité que je suis en train de faire. Non. C'est un piège qui est là dans lequel nous ne devons pas du tout tomber. Ce piège, c'est quoi? C'est que les Guinéens ont intérêt à cohabiter. Et les Guinéens ont intérêt à comprendre que ce système, nous ne pourrons le vaincre qu'en nous aimant les uns des autres. C'est-à-dire que moi que je suis Peul, je ne dois pas admettre dans la tête que le Malinké est contre moi ou que le Soussou refuse d'être à mes côtés contre ce Malinké ou que le Forestier est indifférent. Il faut qu'on enlève ces idées de nos têtes et comprendre que le système là, qui est en train de nous étouffer, il est composé de toutes les ethnies. Et par conséquent, pour déstabiliser ou pour désamorcer ce système, il faut aussi le concours de tous les Guinéens afin qu'on puisse enfin sortir de l'ornière. Si toutefois, et ça concerne notre deuxième point, parce que nous avions commencé par le premier, si toutefois on vous dit que le Peul, une fois au pouvoir, fera une vengeance, essayons de voir est-ce que ce Peul déjà, pourquoi est-ce qu'il se vengera? Pourquoi on nous dit que ce Peul-là, il fera pas mal, mais il se vengera? Pourquoi à la place du mot justice, on parle de vengeance? Pourquoi, au lieu de venir attaquer celui qui fait l'injustice, on s'attaque à la victime? C'est parce que c'est fait à dessein. C'est parce qu'en réalité, ils sont en train de masquer un fait. Ce fait, c'est quoi? C'est que le Peul qu'on accuse de tous les sept péchés capitaux d'Israël en disant d'abord qu'il est ethnocentriste, qu'il est esclavagiste, qu'il est rancunier, qu'il rejette toutes les ethnies, lui, à son profit. Essayons de voir ce Peul-là. Quel est son comportement dans son pays? Aujourd'hui, si nous regardons en termes de mobilité des personnes, le Peul se déplace le plus en Guinée et dans la sous-région que toutes les autres ethnies. Comment alors comprendre que quelqu'un qui est mobile dans son pays puisse être quelqu'un de replié sur soi-même et qu'il puisse rejeter les autres alors que c'est lui qui se fait accepter dans les zones d'arrivée, les zones d'accueil? Un exemple très simple. Lorsqu'un Peul de Labé se déplace pour venir s'installer en Haute-Guinée ou en Basse-Guinée, il ne vient pas à l'idée de s'installer dans ces zones pour que lui, sa culture soit celle qui va primer sur les autres, qui va étouffer les autres. Non. Au contraire, lorsqu'il vient, il s'intègre. Sa première intégration d'abord, c'est le fait d'aimer le lieu où il est venu en achetant des terrains et en y investissant. Donc, il devient un garant pour la prospérité de cette zone. Un. Deuxièmement, il épouse la langue du territoire, la langue du terroir, la langue de la zone, à tel point que c'est dans les familles Peul que vous pouvez rentrer et trouver que la majorité, sinon la totalité des membres de la famille ne parlent pas la langue pulaar, mais la langue du terroir. Comment alors comprendre que ce Peul-là, qu'on l'accuse d'être ethniciste ou bien qu'on l'accuse d'être raciste, alors que c'est celui-là même qui épouse les critères ou les caractères ou les traits du lieu qui l'accueille? C'est inconcevable. Il en est de même que lorsque ce Peul sort de la Guinée, qu'il aille dans un autre pays, que ce soit en Sierra Leone, que ce soit en Gambie, que ce soit au Sénégal ou partout ailleurs, partout où il vient, il a la capacité de s'intégrer à tel point même qu'il devient un assimilé à la zone. Donc, comprenons très bien que cette idée qui est véhiculée, c'est une idée qui est exacerbée par certains individus qui pensent être victimes et qui pensent que c'est tout le monde qui est contre elle. Il faudrait qu'on change cette vision. Il faudrait qu'on change cette lecture pour que le Peul comprenne, d'abord lui, avant que les autres ne le comprennent, qu'il ne s'agit pas de tout le monde contre lui. Il s'agit d'un système contre lui ainsi que les autres. Si aujourd'hui nous faisons une analyse sur les geôliers de Corentin, particulièrement ceux-là qui étaient derrière Alpha Condé dans le parti RPG. Si je prends l'exemple de la dame qui est Bangoura, tantôt qu'on qualifie d'être Bangoura, tantôt qu'on qualifie d'être une Souma, même une Camara, elle était membre active du parti d'Alpha Condé. Mais lorsque Alpha Condé a estimé que la femme est en train de s'opposer à ses idées, il l'avait mise en prison. Ismaël Condé, dont la mère même a fait la sentinelle chez Alpha Condé pour le sécuriser, lorsque lui, il a dit que je ne veux pas d'un troisième mandat pour toi, ils l'ont mis au chaud. Ils l'ont mis au frais plutôt. Les exemples sont nombreux. Si maintenant nous regardons ces personnes-là, ce ne sont pas des Peuls. Ce sont des Malinkés, la même ethnie qu'Alpha Condé. Pourquoi c'est important de sortir cela? C'est pour que vous compreniez que c'est toute personne qui s'oppose à ce système qui devient en réalité la cible et la victime du système. Fût-elle Peul, Soussou, Malinké. Malheureusement, l'ethnie qui a décidé de s'opposer à tous les systèmes pour le bonheur de tout le monde se trouve être l'ethnie Peul. C'est justement cette ethnie-là aujourd'hui qui est victime. Pas parce qu'elle est Peul, mais parce qu'elle a choisi de s'opposer pour qu'il y ait un changement bénéfique à tous les Guinéens. Ce qui veut dire que si le Soussou fait de même, il sera lui aussi victime. Si le Malinké fait de même, il sera victime. Regardez ce qui s'est passé dans les zones minières des orpailleurs en Haute-Guinée. Lorsqu'ils se sont opposés à Alpha Condé, il ne les a pas regardés en tant que militants. Il les a regardés en tant qu'opposants, en tant qu'ennemis. Il les a tirés à bout portant. Je parle de son système, de ses forces armées. Lorsqu'il y a eu aussi des émeutes dans la zone de Gawal, il n'a pas réprimé, son système n'a pas réprimé parce que ce sont des Peuls qui sont là, ou bien c'est parce que c'est une zone de la Basse-Côte. Ils ont réprimé tout simplement parce que c'est des gens qui se sont opposés à son dictat et à sa volonté. Pourquoi j'ai sorti tout cela ? C'est pour que vous, les compatriotes, vous, mes frères et sœurs, que vous compreniez que ce système-là n'a pas d'ethnie. Ni d'ethnie pour l'aider, ni d'ethnie pour s'opposer à lui. Il n'a que ses intérêts et quiconque se dresse contre ses intérêts sera traité comme tel. Il est important aujourd'hui qu'on comprenne que l'ennemi du Guinéen, ce n'est pas le Guinéen lui-même. Particulièrement, ce n'est pas le Peul. Et le Peul, qu'il comprenne son ennemi, il n'a d'ailleurs pas d'ennemi parmi les autres ethnies. S'il a un ennemi, cet ennemi peut être même parmi les Peuls. C'est pourquoi le système de Alpha utilise des Peuls pour aussi arrêter d'autres Peuls et pour tuer d'autres Guinéens. Donc, nous n'allons pas nous attarder trop là-dessus parce que l'essentiel pour moi, c'était que mes compatriotes guinéens, particulièrement les Peuls, cessent de se victimiser en se recroquevillant derrière l'ethnie. Le faire serait de jouer le jeu et d'aider Alpha Condé et tout le système aujourd'hui qui est incarné par Alpha Condé d'aller dans ce projet machiavélique d'opposer les Guinéens contre les autres. Je ne connais pas le système Conté, le système Touré. Je ne le connais pas. Mais le peu que j'ai lu dans les livres d'histoire, ce que mon parent et ce que les gens m'ont dit, je comprends très bien qu'il y a eu des victimes Peul en majorité, sous un régime qui était dirigé par un Malinké. Mais ce régime, du peu que je connaisse, n'a pas œuvré pour que la Haute-Guinée se développe mieux par rapport aux autres régions. Primo. Secondo, cette ethnie qui estime être la victime de par le nombre de ses morts dans les prisons, dans les exécutions, c'est une ethnie peul, j'en conviens. Mais ce qu'il faut savoir, que si c'était aussi les Soussous qui avaient fait de même, ils auraient été traités de même. La preuve aujourd'hui, nous sommes dans un régime où tout le monde, toute personne qui s'oppose à Alpha Condé sera emprisonnée, s'exilera ou sera tuée. Donc, je vous en prie, je vous en conjure, mettons de côté ces querelles ethniques pour regarder tous vers un idéal. Les États-Unis d'Amérique, ce sont 52 États qui se sont unis pour être la plus grande nation, d'abord démocratique, militaire, économique, en un mot, la plus grande puissance. La Russie avait perdu sa force à un moment donné parce que l'Union soviétique s'était désintégrée pour devenir un pays divisé. Ils ont perdu de la force à un moment donné. Lequel des deux nous allons imiter ? Est-ce que nous allons imiter les Russes à un moment donné qui avaient perdu de force de par leur désunion, ou bien nous allons imiter les États-Unis et tous les pays qui ont décidé de joindre leurs efforts ? La réponse, elle est toute simple. Unis, nous sommes forts. Désunis, nous sommes morts. Allons-nous, peuple de Guinée, continuer à observer Alpha Condé ou ce système ? Parce que Alpha Condé, si nous ne désamorçons pas ce système, ça va être aussi une autre continuité. Parce qu'il y a des individus qui ont décidé de regarder leur intérêt, mais pas l'intérêt du pays. Parce que si jusqu'ici nous continuons toujours d'être à la traîne, C'est parce que des gens ont décidé de marginaliser une partie des Guinéens pour leur propre intérêt. Faut que cela cesse. Il faut qu'à dorénavant, que moi qui suis un Peul, que je ne regarde pas un Soussou, un Malinké ou un Forestier comme étant un ennemi ou un adversaire. Que je le regarde plutôt comme un semblable, comme une personne qui vit le même tort que moi. Il est en train de vivre les mêmes difficultés que moi. Et par conséquent, si nous nous donnons la main, non seulement nous allons arrêter ce système, mais aussi nous ferons en sorte que le Guinéen ne soit pas le premier candidat à l'exil ou à l'immigration clandestine. Un pays qui est devenu aujourd'hui le plus grand exportateur, si ce n'est le premier ou l'un des plus grands d'exportateurs de richesses minières, mais que ses citoyens soient aussi l'un des plus grands candidats à l'immigration clandestine. C'est-à-dire aujourd'hui, la Guinée, c'est le plus grand pourvoyeur de demandeurs d'asile dans le monde. Enfin, les pays, en tout cas, qui ne soient pas en guerre. Comment comprendre alors que pendant que les richesses du pays sont en train d'être vendues au plus offrant, dilapidées, que le Guinéen, lui, soit lui aussi vendu au plus offrant dans les pays, soumis à tous les traitements inhumains? Comment comprendre cela? Jusqu'à quand nous allons continuer d'observer cela comme si de rien n'était? Ça va continuer tant que nous sommes en train de nous regarder en chien de faïence. Donc, jamaa la Guinée, faame moƴƴa, ɓe wonɓe e warude hannde ɗo, ɓe alaa warirde yimɓe ɓen fii ɓay tun ko ɓe Fulɓe. Hay si ko ɗum. Hiɓe warirde ɓe parce que ɓee ɗoo, ɓe ndaari, ɓe tawi ngun jaggu waawataa gasude e maɓɓe, ɓe suɓii kamɓe dartagol. Fewndo Seeku Tuure wonnoo ka laamu, o gollanaano Maninkaaɓe maa Haute Guinée ɓuri ko tawnoo haray o gollanii régionji luttuɗi ɗin. Maninkaaɓe ɓen, si en suɓii ɗo, en ndaari, en limi 26 ans de règne, fewndo tawnoo ko Seeku. 1 an de règne ka tawata ko Sékouba Konaté. Alpha Condé kañum kadi 10 ans ji makko ɗin, si en hawtindirii ɗiɗo fow, ko duuɓi jelu? 37 ans. E nder 63 ans, gibi hendiɗen indépendance. 63 ans, sa itti 37 ans nder ton, ça veut dire que plus de la moitié gibi Guinée inna hendike indépendance, Maninkaaɓe hikkiiɓe yeeso ɓen ɓuttiniraali sabu ɗum on, jaliraali ɗum Maninkaajo on sabu ko Maninkaajo woni yeeso. Pullo wulluɗo on non e nder ko ko wulli ɗo, wulliniraaka ɓay ko o Pullo. Ko wulliniraa ko parce que kanko o suɓike dartagol. O salike njaggu ngun, o wakkili, o wi'i, "Miɗo jokki haa ndi leydi hettoo, parce que ka mi ari woo mi gollay, mi gera ɗon hettoo." Kala non suɓiiɗo kadi waɗirgol wa Pullo on, woni ko Maninkaajo, woni ko Soosoojo, woni ko Forestierjo, ko ka rewi e oɗa kon, ko ɗum kadi rewata e makko. Seede on Ismaël Condé tawnooɗo on neene makko yehi hay ayni suudu Alpha Condé nun, fewndo Alpha Condé wonnoo ka opposition. Alpha Condé ndaariraano ɗum, wi'i o ɓiɗɗo oo ɗo ɓay wi'i faalanaaka lan troisième mandat, mi bonotaako e makko, mi accayno mo ɗon. O naɓuno mo ka kaso pendant 1 an. Debbo wi'eteeɗo on ko Bangura, wonde ɓe wi'ata mo, wonde ɓe inna ko Kamaraajo, wonde ɓe inna ko Sumaajo. Ko debbo tawnooɗo hino tawanoo ka membre RPG Arc-en-Ciel nder ton, wakkilaniiɗo fii Alpha Condé. Kono ɓay on debbo ini ɓiɗɗo makko on winndaaka ka l'armée, Alpha Condé ƴettuno mo, naɓi mo soki fii kala goo goo ko debbo, ɗimmol mun ko militantjo, troisièmement ko toowuɗo duuɓi. Si ko Pullo non tun, en wi'ayno ko Pullo tun, kono oɗo na Pullo. Ko daraninooɗo kadi walliti kañum Alpha Condé. Donc, faamen moƴƴa, itten ka hakkillaaji men, kon ko tawata ko wallitagol Alpha Condé wonɗen e waɗude, tuma goɗɗo Pullo jooɗii wi'a ko victime ɓay ko o Pullo tun, o haaɗa ɗon. Ko victime ɓay ko o Pullo, parce que hannde ɗo, Pullo on, il suffit que ya waɗu puutooru ndu yalta ka circulation, polisiijo addotooɗo ma haynaade on taw no dogirta non o suuya e otowal maaɗa ngal. Ko ɗon taw anndirta hay mo reenir ma wa marchandise. Hannde ka wonɗe waɗde o direct meɗen ɗo, jemma hankin e hecci hankin fof, rafleji continue a waɗeede, nannga yimɓe ɓe tawata hannde ɗo, ko 1 million à 1 million 500 wona lanndede fii yo ɓe hetto. Fii on ɗum. Parce que ɓe tanƴinira mbuuɗi hen ndorto ɓe, parce que waɗaama kamɓe ko ɓe marchandise, ko ɓe njulorteeɓe. Jooni non wota en wallito non Alpha Condé. E kon ko tawata ɗon himo ƴettude fewtina hakkille jamaa on fof wi'a Pullo, ko añuɗo leƴƴi luttuɗi ɗin, ko waɗoowo maccankaaku e hoore yimɓe luttuɓe ɓen. So arii ka laamu, o yottoto ko waɗaa kon. Fii honɗun ɗun ko wonaa wi'eede pullo on yottoto, wi'aaka pullo on waɗay sariya e hoore bonnunooɓe ɓen. Ko haala woota. Kono non ka wonaa yewtireede no wi'ugol yottoto e wi'ugol justice waɗay hino seedi. Parce que yottoto on ko ɗun woni a accata. Ko maa waɗa bonna. Jooni non kono hay si en ndaarii ɗon yottagol naa ko parce que a waɗanooma. Kono pullo on non hinaa yottagol o waɗoyta. Parce que si ko yottotonooɗo, gibo o fuɗɗaa waɗeede haa hewti hannde ɗoo, ko njelo o yotti e hoore mun. Miɗo faami hannde yaltooɓe ɗoo wi'a, si piiro waɗaaka ngal yarti e serdu, ngal naati e serdu, en hettataa ndimu meɗen ngun. Ko goonga. Kono ndaaren hannde Côte d'Ivoire ɗoo, tawnoo ɓen ko gere ɓe waɗunoo ɗoo, ɓe inni ɓe moƴƴinii ka leydi maɓɓe, ɓe ittii monnaie. Ndaaren hannde Alassane Ouattara, ndaaren Guillaume Soro, ndaaren ɗoo Laurent Gbagbo, ko honto woni? Ko gere non ɓe waɗunoo pendant plusieurs années no piireede. Hannde ɗoo hiɓe artiti kadi au point de départ, parce que fewndo ka fewndaa ɗoo ni, wonɓe Côte d'Ivoire ɓen no anndi moƴƴa ko mo woni e yewtude fii mun ɗoo. Les cartes sont rabattues, ɓe arti ka point zéro. Hannde ɗoo hino waawi waɗde kadi ko wannoo kon on tuma, on va répéter toujours le même cercle, la même histoire. Woɓɓe ndaara nde yewtere an ɗoo wi'a ko mi faalaa wi'ude ko wota en yotto en accu ɗon. Woɓɓe kadi ndaara yewtere an nden faama wondema piège mo Alpha Condé woni e waɗde on, wata en wallito mo ton, parce que wallitagol mo e on piège ko ƴettugol waɗen hoore men ko en victime parce que ko en fulɓe, alors que non ko en victime parce que en suɓike dartagol. Kala non on hannde tawɗo ino waawi dartaade, o yii ɗum ɗo, o tawi moƴƴa ko woni e waɗde, mo waawi en tawtude. Pas parce que o tawti en ko en fulɓe, mais parce que o tawti en parce que mo reeni goonga on ko juuɗe meɗen woni. Si mi wii non ɗum ɗo, mi wowliraa ɗum wasi ko mi pullo, ɗum to mi wii tawti men. Ko parce que hannde mi décidi dartagol. Mi faala non onon kala wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo, parce que en hewtii ka lannoode vidéo meɗen on. Yo en yottin e kala ɗimmoojo mooɗon on. Si goɗɗo wii on pullo yiɗaa leƴƴi luttuɗi ɗin, yeetee mo pullo on tawo, sabande ma ka tawi kon Lagine fow o jinday ka o yehi o hewti o kadi o jooɗorto wasi ko ɗon wonno ngurndan makko ɗan gibi o taga. On waawataa arde hewta e nokkuure aña ɓen yimɓe nden nokkuure. Goɗɗo tawɗo hino mari jawdi saakaandi e hoore leydi, on waawataa yiɗude gere waɗa, o waawataa yi'ude himo añi goɗɗo, parce que himo anndi si o añi on jawdi makko ndin, ndi hewtete jooni. Pullo waawataa wonde añuɗo leƴƴi luttuɗi ɗin. Seedee muɗum, si pullo immike ari hewtii e hoɗo, o soodii leydi ɗon, o dankoto ndin, o naada jawli ɗon, wasi ko ɗon wonnoo ka makko, o gera ɓiɓɓe makko ɓen kadi, o yiɗi o añi ɓen, ɓe yaha haa ɓe nana kan haala ɗon. Ko pullo naatta e nder ɓeynguure mum, tawa ɓiɓɓe ɓen hino wowlude sooso, hara parce que ko zone sooso ɓe woni. Ko pullo waawataa arde e ɓeynguure makko, tawa mo Haute Guinée, tawa ko maninka wona wowleede ka nder suudu, wasi naa fulɓe wonnoo ɗon. Ko leñol honngol luttungol waawɗon yiide hino immoo wano ɓee fonctionnaire ɓe miɗo annditi wano Pita, immotonooɓe e région ji luttuɗi ɗin ara Pita ɗon, waɗaaɓe ɓen ka cité, ka cité ji ɗon ɓe woni. Ko seeɗaaɓe e maɓɓe innata sooda investissa ɗon, wa'a wasi ko ɗon jeyanoo. Ɓe wowlay non pulal laaɓungal pos, fow no nantorinda no hejja. Kono so yewtoyi ñande goo, si duuɓi towoyi ɓe innay ɓe hooti ka maɓɓe, ko ton ɓe anndi, ko ton ɓe jeya. Goɗɗo e goreeɓe am mo wolta innde mum ɗo, men so reconnaîtra. Himo anndi ñande goo men fottoyno ka maɓɓe, ka inna ɗon ka maɓɓe. Tawi miɗo yehi vacances e hoore kam dogayno e ɗe camion ji. Ɓay o naɓii lan ka maɓɓe, mi yi galle maɓɓe ɗen. Mi jiɓino si ko o mi anndi hino e cité hi mawɓe makko jannooɓe hiɓe rentré couché on. Parce que tawi investissement mo ɓe waɗi on e nden nokkuure, mi miijataano eɓe marani on initiative waɗugol. Pullo on non, c'est l'inverse. Pullo ko investissata e nokkuure nde o ari e muɗum nden, wonde o yeggita hay ko iwnoo ɗon. Preuve on hannde ɗo, ndaare Fuuta. Ko ko bonnaa ɗo fof liɓana, ko homɓe? Donc tawi en jaɓu wallitagol ɓe kan ngesa. Yen wi'u jamaa luttuɓe ɓen no añee. Wonɓe e gerdude e meɗen ɓen, añuɓe en ɓen, hiɓe tawa e meɗen. Ko fulɓe goo. Ko ɓen ɗon duwaɗen wattude e feere, wattindiren e feere taw jaɓen ɗum ɗon senngo men on. Senngo non leƴƴi luttuɗi ɗin kadi hollen ɓe assurance fenaande nden yaltintinen nde e kene wondema ɓen wonɓe e wowlude piiji e hoore men, ɓe wowlay woni tun fii yo ngayngu wano hakkundeeji meɗen. Hara non en jaɓaali wallitagol non, si goɗɗo inni leƴƴi luttuɗi no añuma, an kadi wi'ay ɓe añimmi. Ko ella non. Haray mi torike Allah yo udditu en ɓerɗe ɗen moƴƴa e hakkillaaji ɗin. O wawna en faamude moƴƴa wondema ko ko mi woni e wowlude ɗoo, mi wowliraa naafigiyaagal. Ko mi woni e wowlude ko parce que ka nder ɓeynguure an, mi yeetike on miɗo mari Tuureeɓe, miɗo mari Kondeeɓe, miɗo mari Dumbuyaaɓe, miɗo mari Kamaraaɓe. Ɓe miɗo anndi ko honno mi wondiri e maɓɓe. Miɗo anndi giggol ngol ɓe maranimmi ngol, miɗo anndi yurmeende nde ɓe joganii lan nden. Miɗo anndi kadi si goɗɗum heɓii lan ko haa honto ɗum muusata ɓe, ko honno ɓe woni lan e dartoranaade hannde ɗoo. Ɓe dartoranaaki lan ɓay ko mi pullo. Ko ɓe dartoranii lan, c'est parce que meɗen huuwondiri, huuwondiral amen ngal kadi ko laaɓungal. Mi faala Guinéen en kala yo yi'ir nii ɗimmo mun on. Ɓeynguure nde mi ne'a e muuɗum nden Bellevue, sonnaaɓe wonɓe ɗon ɓe mi torike Allah yo Allah ɓeydan ɓe duuɓi. Ko Hajja Kadijatu Sinayo ko ɓe maakete. Giggol ngol ɓe hollimmi ngol, needi ndi ɓe waɗanimmi ndin ka nder ɓeynguure ɗon. Mi yi'iraali ɓe wa Sinayokooɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi, ɓay ɓe jombaa ɓen ka mun ko yette baaɓe. Soriraaɓe an, yo Allah hinno ɓe yaafo, Allah jabla CPG. Déjà ka ɓe jombaa ɗon, ka ɓen fulɓe ɗon taw ko signe wondema. Hiɗen anndi non Sinayoko ko Bambara. Na hay Maninka. Kono hannde ɗoo, ko pullo nanata no wi'ee ko janano ko iwɗo nokku goo. Alors que Maninkaajo, si ka Lagine o inne Maninkaajo, si ko Mali o inne ko o Bambaraajo, si ko Côte d'Ivoire o inne ko Julaajo, si ko Guinée Bissau o inne ko Mandinkaajo, si ko Gambie kadi o e Mandinkaajo, si tawi ko wontirɗo Sénégal o inne ko honno de kañum kadi ɓe innata ɓe ton, kañum kadi ko na do soninke mi yeggiti. Mais en tout cas ɗo ɓeɗo a nanata no wi'e ko ɓe jananɓe, ko iwɓe nokku goo immi ari. Fii honɗum? Ko parce que ko pullo on wona ndaareede no pakiri e hoore makko goɗɗi, fii yo wonu ko ɗin tabitata wondema kanko ko o ethnique, ko o ethnocentriste. Donc mi arta e ɓe neeniraaɓe an ɗo wi'eteeɓe ɗon Hajja Kadijatu Sinayoko. Haa hannde ɓe traitiraali lan wasi ko mi pullo. Ko ɓe traitirimmi, déjà ɓay ko ɓe ɓeyngu soriraaɓe an, ko moodi an tun ɓe wi'aynoo lan. Hannde ɗoo, si ɓe anndii mi heɓii tanaa, si ɓe noddii lan ɗi ɓe noddata mi, ɓe yeetoro lan ɗin, hara ɓe wulla, hiɓe maapanii lan. Ko hay neenan jaara, ko haawa ɗon. Est-ce que miɗo waawi daraade inna kala Maninka ko bonɓe, mi yeggita ɓee ɗoo non kadi ko Mandinkaaɓe? Mi waawataa. Mi alaa nden ɓernde, mi alaa kin hakkil. Mi faala en fow yen heɓu kin hakkil e nden ɓernde. Hara en jaɓaali yimɓe aña en, añen hoore men, wallitoɗen ɓe kadi fii yo woɓɓe goo kadi añu en. Hara mi torike Allah e wonu ballo meɗen, hawrindin en sawaaba, yo hawrindin en moƴƴa e faamu ko mi yewti ɗoo kon. Kala wonɗo e yottinde ɗoo non hara o kupaali buun e ko mi wowli kon, o wi'an mi yeddii wondema pullo hino wareede, mi waɗii naafigiyaagal wi'ugol Maninkaaɓe ɓen bona. Bonɓe ɓen no tawaa e fulɓe ɓen, no tawaa e Maninkaaɓe ɓen, no tawaa e Soosooɓe ɓen, no tawaa e Foresier ɓen. Moƴƴuɓe ɓen kadi no e ɓee ɗoo fow. Hannde ɗoo, si en dartoto ko système on ɗen dartaade, hinaa leñol. Si en gaynay non kadi, ko en wonu fow kañum kadi neene gooto, baaba gooto fii wi'ugol dartogol. Ko Allah waawi waɗde ɗum ɗon, kanko waawi fewtinde ɓerɗe ɗen. Mi torike yo fewtin ɓerɗe meɗen e kon ko ɓuri moƴƴude, yo waɗu nantondiral hakkundeeji meɗen. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.